Mandapek rancak. Ai, ui, ya. Iko nan bisuak di sekolah ko, Mak, eh. Oh, HP den paling rancak, HP si Cindy tu kecek. Ni lah ngari kau mangecek, kau urang gaek tu ndak buliah badan aden doh. Ndak buliah badan aden, nak pandai basabuik namo. Iyo, maaf, Mak. Badoso awak masuak api narako awak dinyo tu, badan aden tu. Maafan Inces yo, Mak. Inces akan jadi anak berbakti ka Mak. Dek Mak lah mambalian Inces HP. Ndai ko anak katuju. Takana, Mak, tanggal bara kini ko, Mak? Oh, iyo, iyo, Inces yo. Tanggal bara kini ko? Lah 15 hari, Mak. Sabanta lai tibo tu si Linda tu kamari. Diminta utangnyo. Tanggung jawab Amak tu. Iyo, tanggung jawab den, kau manolong ndak jo kau tolong doh. Ndak salasai-salasai sawah urang di karajoan doh. Tu ndak dikaluannyo piti wak doh. Yo ka dibayia. Oi, takana di Amak eh. Patang tu kan manyalang 3 juta. Ha. 3 juta tu bungonyo 50% keceknyo nak. 50% kan bagi duo tu. 100 dibagi duo. 100 bagi duo, 30. Kalau dietong-etong, pinjam 3 juta tu kan ampia satangah juta, bako jadi 6 juta nyo, banyak bana bungonyo tu. Juta nyo awak tu di si Linda tu nak. Jadi, baa tu, Mak? Iyo, etong lah liak tu. 6 juta keceknyo awak bautang. Utang yang lamo sayo alun tantu ado tu. Patang Mak Dilan, pandai mujo Mak Mandilan. Iyo, tapi kan keceknyo 50%, kecek den ko a yang 50% ko. Cubo den etong-etong tu nyo. Ndak 50% tu doh, di otaknyo tu mah. Hari ko tibo nyo ko minta utang, piti den ado 20 ribu tu nyo. Ndeh, Mak, 20 ribu. Den punyo ide, Mak. A ide ko? Kamari nyo beko mandok, Mak. Ah, tu baa cako nyo? Amak dari rumah ni. Ah, iyo nak bayia tu doh. Kau cak mano tu? Tapi nyo nak malu satiok utang, urang minta utang, mandok taruih se. Lu ko urang ko sasak-sasak lu liak utang urang, beko mandok lu liak. Mamak malu mak mandok atau malu mak bayia 20 ribu? Cakaknyo mak beko. Iyo nak, si Linda tu badan tu kurang ajar tu, ndak nak kata-kata di den tu malawan. Kadang tu badan tu. Tanang, Mak. Macam-macam nyo beko den golek an nyo, golek an tok godok nanti. Dia ka talok di kau tu. Tapi jam bara kini ko, Mak? Sabanta lai mungkin nyo tibo nyo kalau minta utang tu biasonyo lah jam 5-an ko ko. Ah, ka rumah lah, Mak, ka rumah lah, Mak, ni. Ka rumah lah, Mak. Beko, bia duduak siko nyo kamari beko tu. Ka rumah lah, beko tanyo nyo, ah, kecek se Mak pai, nyo bia, nyo suruah nyo pai ka sawah, bia nyo pai mancari Mak ka sawah. Bia lah, Mak, mandok ka rumah, capek, capek lah, Mak. Ah, kami lah ikut dulu. Eh, jatuh, jatuh. Yo, kamari nyo beko. Piti Amak 20 ribu mambuek malu. Nampak sacik tu. Pai lah, Mak, ka rumah lah. Mak, ka rumah. Kalau tibo nyo beko ka kecek tanyo yo. Amak kan pai ka apo yo, pai baralek, pai dengan anak daro yo, yo. Tenang, Mak, serahkan ka anak Mak yang paling cerdas ko. Ado masuk ka dalam. Tapi jan cakak-cakak lah ko, badannyo gadang nampak di den tu, mati ko beko. Tanang, Mak, tanang, Mak. Nah. Jauh, jauh, Mak, di. Kama ado mandok weh. Tibo si Linda tu beko kama den weh. Ayo, ka kamar mandi se, ado masuak, Pak. Dek sia nan minta utang le, si Apu alah, si namo si Diki alah, si Amek alah, si Rahul alah, si Kanza alah, si Cindy alah, sia le yo. Oh yo, si Muncik tanggal bara kini ko. Ni mah kalender ni, kalender HP sudah ni. Wah, acam ni mah kalender nak. Wih, tanggal 15 kini. Ni si Muncik ko utangnyo banyak nak. Yang patang tu 15 juta, yang patang ciek lai 3 juta. Alu dibayianyo lah den kecek alo bungonyo 50% tu banyak pandia nak. Den kecek 6 juta yo lah keceknyo. Jadi nyo harus mambayia satangah dek gua ni. Biasolah dulu. Pailah ado lah nak minta utang rumah. Rumah paja tu di ma garan ni? Di suduik situ, suduik situ. Dak takana di den doh. Di paniang kapalo den lah. Mak, di rumah paja tu di ma yo? Tanyo ka Letek sampiang tu beko di ma Mamuncik tu, amak si Inces tu kecek den. Wah, oke gaya den nak. Pai lai. Deh, rancak den eh. Alah. Eh, pai lai di ma Mamuncik tu? Kiri kanan, yang kaki salah den nak. Anik dia beronda kayak botol. Jadi malah rumah paja ko ni, jalannyo se ampun lah den nak ni. Cok kanang babi, cak kandiak lah ko ha ni. Eh, Diak, Diak, Diak. Tahu, Kak? Tahu rumah si Inces, si Muncik tu? Oh, Muncik di situ, Kak, ah. Dari ma tu? Di siko, luruih situ, Kak, ah, ko? Belok di siko, Kak. Oh, belok kiri tu. Iya. Makasih ya, Diak. Iya, Kak. Ya Allah, jalan se ni. Pacuah lah jalan paja ko nak. Ya ampun lah, den. Eh, minta utang susah bana lah, den nak utang urang, den minta hati yo, bayia ka den rumah. Ndak aden ke, ka situ. Ndak, aden minta piti ka rumahnyo. Rumah se cok kandang aku, ha, ya Allah. Ni di ma rumah paja ko, den buat dicaliak lah. Ni, mesti caliak lah. Manga lah iko ko nak. Iko rumah paja ko, ni lah, buat dia masuak ko payah bana lah dia lah. Dia tahu dia rumah paja ko, iko nak amor jalan titi tu ko lah. Aneh mandeh untuang den, sawah se. Di paja ko sawah ni salamo ko yo. Iko rumah ni ko nak. Aduh, aduh, aduh. Assalamualaikum. Ni nak tolong tanya ka sawah tadi. Ka sawahnyo? Ya. Ni paja bali ka sawah, ka sawah sakarajo. Ni ka sawah lah den nak, dek. Ya. Nak, nak, kau nanti ka sawah ni, di ma sawah ni, Di? Tolong aja nanti. Jauah ko rumah paja ko, sawah paja ko, Di. Ya Allah. Dakeknyo. Ni di ma lah? Ni di ma lah sawah paja ko, wan? Yo bana, nak, ya Allah. Eh, bana. Oh, siko, siko, salah, makasih banyak yo, nak. Ante pai dulu. Itulah paja radio tu, nak. Eh, mak ni, neh. Tinggal rumah, ndak ijat. Lah, manga uni ko, uni. Manga uni ko. Ni manga uni. Ih, den kicau uni ka amak den ko. Manga uni kicau. Den kicau ka. Yo, uni jatuah den kicau ka amak den. Apo ni? Apo? Utang baa ko? Utang ah. Utang ah, kau bali HP kau tu mesti utang kau kadang. Yo, ko baa caritonyo ko? Yo, manga ko jago sawah, ado manggil kau se nyo incek se. Uni tunggu ah awak. Ndak ado tunggu kau doh lah. Ino tunggu kau, ha? Kamu kau kicek lah. Kanza, Kanza. Imbau Mak Inces, imbau Mak Inces. Aja tunggu sawah, aja tunggu sawah. Ampun, ampun ni. Lah tahu kau salah, nak. Ampun. Ah, bagi amak tu lah. Tangannya Inces, Kanza. Diri, diri, di ma dirinyo bajunyo? Ya Allah. Oi, Linda, ka manga anak den tu, Linda? Amak den tu. Ka manga anak den tu? Indak bisa model ko, model ko anak den, dah pandai baca ko. Di tangannya kau tadi, nak. Di tangannya. Di Allah, ya Tuhan. Ka manga anak den ko, Linda? Ndak ado panga-panga, anu ni muncik. Apa ni sampai model ko nyo ko? Maaf, ado lagi minta utang, nyo munciknyo ndak ado di rumah, keceknyo. Oke, cakiaknyo di rumah. Ah, cakiak-cakiak pakai. Pandai kau mambuek, nak, alah, piti dong kau salah, lah tu untung, kau nak pandai tu kau nak. Samo tu parangai kau jangan makan. Eh, ka manga kau cakiak, ndak bisa kau doh, ndak bisa model ko doh. Luko-luko abih utang, ndak ado utang, ndak ado utang. Apa yang utang? Ndak ado bayar utang doh. Lah banyak tu utang, ndak ado bayar, ndak ado utang. Utang. Nak amuah doh lah, paja lari nyo lah, nyo muak dek ko lah, piti tu lah, piti tu ado siko tuduahnyo, nyo yang salah, ado dong kanai. Andai muak dek ko. Jadi baa tadi tu, Ces, bako sampai model ko, ko anak amak ko? Itulah den demi manolong amak cako tu kan. Jadi kan di tapi sawah duduak di mak cako. Duduak model ko, ha, model ko, model ko ni mak. Nampak di kaco ni ko, nampak den si Uni Linda tu tibo, si Linda tibo nyo kan. Weh, baa lah ka ko ni. Mancaliak badannyo sagadang tu takuik, mak. Ndak ado kan didorongnyo. Nyo manyapo ketek-ketek. Tapi batak dia, dia jatuah den kawan nyo tu takajuik dia, mak, cako tu. Tapi yo, kadang tu sakik ko den sabingkang lai kini, mak. Bantuaknyo di kaca nyo, mak. Di kaca nyo, mak. Mak sarang nyo, minta ganti rugi, kayaknyo biar utang lunas. Iyo, iyo, iyo. Minta sana. Eh, mana licik, eh, mak. Apa yang kau lakukan? Jadi tangan anak den ko den luko, ah, lah luko-luko anak den ko, ha, ka den bawa ka dua lubek ko, ha. Caliak ko, ha, tangan anak den, ah, lah abih badan luko-luko sadolahnyo. Kau pangana tadi ko? Bako sampai model ko nyo ko? Eh, ndak ado doh manolong anak Uni doh lah. Anak Uni tu jatuah surang ka sawah. Ah, bako sampai model ko nyo? Ha. Alah tahu, utang susah. Eh, eh, tunggu dulu, Linda. Tunggu dulu, tunggu dulu. Ah, danga den dulu. Kalau ndak didorong anak den ko, ndak mungkin nyo jatuah ka dalam sawah doh. Emangnyo nyo ka diangin? Anyo ko, plastik. Iyo, nyo badannyo sakuri bana ko, bako ndak tabang ka sawah ko mah. Jadi panganyo Inces tadi, nak? Ditungoknyo sampai cakiaknyo ko. Didorongnyo. Iyo. Dek ko, luko-luko di anak den ko, eh. Ko, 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 caliak ko. Ha, nak model ko, ko. Eh, tahu ndak? Eh, ado ka sawah tu lah, baju den miliaran bali di Australia ko, halah. Memang tak iko miliaran lo di Australia lo ko. Eh, eh, dah ado di muncik ya, iko bali jauah ko mah, pai den ka sawah maminta utang kalian yo. Alah, den kikuan lo den lah. Tu baa nyo kalian lai. Ndak bisa model tu tu doh. Ndak bisa model tu tu. Oh, ndak bisa tu doh. Utang habis, lah lunas utang anak den lah, lah. Iko antah bara-bara juta lo untuak barupiah anak den ko ko. Ha, ha. Ndak tahu baju anak den ko doh, ha. Ha, ha, ha. Oh, ndak bisa utang, utang lunas banyak bana utang ni muncik yang 15 juta, tambah 3 juta alun bungo-bungo, bungonyo lai doh. Iyo, anak den kan lah luko-luko ko si Linda buekan. Jadi baa lai, ndak bisa Bacut tak rancak dek, ha? Alah, tau rancak lah tu. Aden amuah, aden, den laporan, den laporan. Ma untuak barubek anak den, ma untuak apo, lai ndak ka baa. Ha, den laporan. Ha, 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 lai ndak baa. Ha. Ha. Awak laporan se. Tanang. Jan digosok-gosok, jan digosok-gosok. Ilang beko tagiahan se, dek. Bara bana lah piti, bara bana lah piti 5 juta tu, nak. Ah, baa lah. Iyo, ado laporan. Ih, baa lah, yo, ado nyo ibo mancaliak anak uni ko lah. Nah, model iko raso den ado ni mandorong sakik di kau. Sakik harus barubek ko, harus bawa ka dokter ko, ko caliak ko luko, iko luko, cakiak bagai nyo. Ah, keceknyo tadi. Salah, ha. Utang kan kini totalnyo 20 juta tu. Ah, jadi baoklah anak uni ko barubek. Ado rila lah utang uni tu, sado alahnyo ka den. Tapi dengan satu syarat, indak ado minjam-minjam sampai kini lai doh lah. Ndak, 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 kalau minjam lah, tapi sok ko kalau paralu tu minjam jo. Oh, ndak bisa doh, beko lunak lo gigi balun lidah. Ah, uni muncik beko minjam, minjam piti, minjam piti lah uni ka den. Aden ni rila-rilanyo amuah lah, den pandia den ko lah. Yo, aden kan lain ka den bayia nyo, tapi kan anak den maniayo model iko. Ayo sudahlah, aden pulang lai lah. Mak lah, den lah bantuak sia, bantuak den ko ha. Lah, ndak ado utang ado lah. Artis sampai model iko, sudah lah ko ha, sudah lah meja buruk ko. Muak den lah. Heh, jan dikit-dikit punyo kami ko. Ah, mahal kami bali ko. Di Amerika kami bali ko. Alah. Ada-ada Uni Linda. Lunas utang lah. Ah, kecil, ah. Lunas, lunas. Tapi lah lunas utang tadi kan? Ado deh lah, 20 juta tu untuak ubek uni tu ah. Iyolah, demo dah sehat lah. Berarti piti tu nak diunuang untuak mayo. Ndak, demo baru be lansuang. Pasti ndak. Den cek, sapan ni banyak di mana ko? Iyo, biarlah, pokoklah lunas utang lah. Lah. Lah.